Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina habibina syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa ana manfa'a fi ulumi syidaraini amin. Summa qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswatan. Summa qasat, kemudian keras qulubukum, oleh hati-hati kamu, min ba'di zalika, dari setelah itu. Ya, setelah datangnya petunjuk-petunjuk, ya, bukan menjadi lembut. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tapi menjadi keras itu orang sombong. Kayak kita, ada orang datang yang lebih baik dari dia, dia nggak nerima. Dia mengaku dirinya paling hebat, lebih jago. Ini orang sombong. Padahal dia udah ngerti. Fahiyah, maka dia itu hatinya kal hijarati, seperti batu. Keras banget tuh. Hatinya keras, ya, nggak mau nerima kebenaran. Itu orang sombong, ya. Sombong itu batarul haq wa ghamtun nas, nggak nerima kebenaran dan menghina manusia. Itu sombong. Jadi kalau kita dibilangin nggak ngerti malah ngelawan, itu kita sombong namanya. Sekalipun yang bilangin anak kecil, anak kita umpamanya bilangin ayah salah, ya, ya kita harus akuin salah kalau memang itu salah. Atau istri yang bilangin kita abi salah umpama, abang salah, ya kita harus akuin salah. Kalau kita nggak ngaku, kita orang yang sombong. Dosa sombong itu, ya, kebanyakan sampai dibawa mati sombong. Nah, kita usahakan jangan sampai demikian. Atau menghina orang, itu juga ciri orang sombong. Kita hina orang, ya, kita remehkan orang. Na'udzubillah, apalagi guru dia, beliau seorang guru, kita remehkan. Astagfirullah, apalagi gurunya sendiri. Nauzubillah, summa nauzubillah min zalik. Jangan sampai begitu. Aw asyaddu qaswatan, atau lebih keras lagi dari batu. Kalau batu, dia akan hancur sekalipun dengan setitik air, tapi senantiasa dia jatuh ke atas batu. Batu itu akan terbelah. Artinya apa? Dia bisa pecah juga. Tapi kalau hati lebih keras, sampai mati itu orang nggak nerima juga. Itulah orang sombong. Itulah dosa sombong, sampai dibawa mati dosa sombong. Kita jangan sampai seperti itu. Dan saya yakin Bapak Ibu sekalian, kalau kita duduk di majelis ilmu seperti ini, kita duduk ngaji sama guru, insya Allah, ya, Allah kasih kita kelembutan hati. Ya, itu kalau orang yang kagak ngaji, ya, orang yang kagak ngaji, walaupun dia tahu itu, ya, keras hatinya. Apa dia bilang? Gue juga tahu, gue tahu hukumnya. Ya, tapi kalau lo tahu, lo langgar juga. Tahu, bukan nggak tahu. Tapi kalau dia ngaji, ngajinya ikhlas. Kalau ngaji nggak ikhlas juga akan keras, walaupun ngaji tapi nggak ikhlas, keras. Ngajinya karena gengsi atau karena yang lain. Jadi ngajinya karena Allah, insya Allah. Nanti Allah kasih kita hati yang lembut. Jadi usahakan kita ngaji karena Allah, biar nanti ilmunya masuk. Wa inna minal ijarati lama yatafajjaru minhul anharu, dan sesungguhnya daripada batu itu sungguh ada yang memancar daripada batu itu sungai-sungai. Jadi dari batu itu bisa muncul sungai, aliran air dari situ. Iya, kok bisa? Ini namanya mukjizat, bisa Allah mau. Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhul ma'u, dan sungai daripada batu itu ada yang terbelah lalu keluar dari dalam batu itu air, keluar belah, keluar air. Wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah, dan sesungguhnya daripadanya ya batu ada yang keluar dari karena takut kepada Allah, meluncur keluar takut kepada Allah. Jadi batu itu bisa takut sama Allah. Iya. Jatuh tuh batunya, ya begitu jatuh keluar, ya. Keluar jatuh, kalau keluarkan jatuh karena takut kepada Allah. Ya, orang ada juga yang jatuh tersungkur karena takut kepada Allah, langsung lemas badannya. Kenapa? Saking takutnya sama Allah. Tapi karena Allah maha baik, ya, maha pemaaf, ya. Jadi seakan Allah nggak marah, karena saking baiknya Allah. Kita udah berbuat maksiat, belepot sama maksiat, banyak banget dosa kita, Bapak Ibu sekalian, ya Allah. Tapi Allah masih maafin kita, maafin kita, maafin kita. Kayaknya saru, kayaknya nggak ada Allah, kayaknya saking apa? Saking maafnya Allah sama kita. Kayak kita sama orang tua baik, kayaknya orang tua nggak marah sama kita. Padahal kita punya kesalahan gede banget, apa? Duitnya kita bawa kabur. Tapi orang tua cuek aja dia, kayaknya nggak marah, bukan nggak marah, saking baiknya orang tua sama kita. Kan ada anak modalnya kayak begitu, tibang pegel doang tuh orang tua. Kadang dia ngomong sama anak yang satu, dia nggak berani ngomong sama anak yang itu. Kenapa? Ada rasa takut. Astagfirullahaladzim. Kalau orang tua punya rasa takut sama anak, ini bahaya. Gue gak ngomong sama dia, kenapa? Gue takut. Itu boleh jadi na'udzubillah, summa na'udzubillah min zalik, kita anak durhaka. Boleh jadi itu karena dia takut. Buka ulwalidi, sebentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini lagi ngaji ini Ustaz nih. Nih orangnya lagi ngaji. Ini di pengajian aja, masuk aja pengajian. Masuk aja Ustaz, apa-apa. Ya. Ya, maaf ya tadi perlu diterima karena ada orang yang sangat perlu bantuannya. Beliau lagi sakit ya, mudah-mudahan nanti Allah angkat penyakitnya, amin. Wallahu bigo, ya itu orang yang takut begitu ya, takut seperti itu, takut saking takutnya. Nah Allah, karena Allah maha pemaaf. Ada orang saking takutnya Pak, padahal dia udah berbuat maksiat tapi dia ingat sama Allah, nggak jadi berbuat maksiat. Kenapa? Saking takutnya sama Allah. Padahal udah tinggal dia mau berzina, tinggal masukin doang. Itu kakinya udah mengangkang tuh perempuan, ya. tiga udah mengangkang, perempuan itu udah mengangkang, bahasa kita mengangkang ya, bekangkang ya, bahasa Betawi begitu. Mengkang. Saudaranya mengkang dah. Itu ketika itu dia ingat Allah, enggak jadi dia melakukan kemaksiatan, langsung badannya gemetar karena Allah. Masya Allah, badannya gemetar karena Allah. Ini yang dijadikan salah satu untuk bisa terbuka gua itu. Ada 3 orang itu di dalam kitab Riyadhus Shalihin. Takut karena Allah. Itu orang yang takut karena Allah, padahal maksiat tinggal segitu lagi, enggak jadi maksiat. Artinya apa? Kalau kita ingat sama Allah, insya Allah Pak Bu, kita enggak mau berbuat maksiat. Ingat terus. Makanya kita diajarkan oleh guru kita untuk selalu zikir khafi, Allahu Allah dalam hati, tidak pernah lengang, enggak pernah punah, ya enggak pernah habis. Hati kita selalu berzikir Allahu Allah, Allahu Allah. Biar apa? Biar selalu ingat sama Allah dalam segala kondisi. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, dan Allah Taala tidaklah lalai dari apa yang kamu lakukan. Jadi Allah enggak pernah lalai, artinya Allah enggak pernah enggak tahu dalam kondisi apapun kamu, dalam situasi apapun kamu, Allah tahu. Kamu maksiat, kamu taat, Allah tahu. Kamu sembunyikan amal kamu, kamu enggak sembunyikan amal kamu, Allah tahu. Kamu berpura-pura, tahu. Berpura-pura soleh, Allah tahu. Berpura-pura alim, berpura-pura wara, berpura-pura zuhud, Allah tahu. Jadi kalau begitu jangan berpura-pura, ya, beneran. Beneran. Oh, jadi apa maksudnya? Ya, oh, jadi yang bener-bener, ya. Biar bener banget. Jangan berpura-pura, berpura-pura rajin. Jangan, Allah nggak bisa diumpetin, nggak bisa diumpetin. Ketika kamu berpura-pura, Allah marah banget, Allah murka banget. Makanya nggak dikasih pahala yang berpura-pura. Itu mana yang berpura-pura itu riya. Ya. Berpura-pura ibadah sepertinya rajin, dalam malas. Allah benci banget sampai-sampai enggak dikasih pahala. Yaqulu ta'ala tawbiqan li bani Israil. Allah Ta'ala berfirman karena untuk mencela bagi Bani Israil. Wa taqri'an lahum 'ala ma syahaduhu min ayatillahi ta'ala. Dan memberikan peringatan kepada mereka atas apa yang mereka saksikan itu daripada ayat-ayat Allah Ta'ala. Wa ihya'ihil mauta, dan menghidupkannya Allah Ta'ala akan yang mati. Summa qasat qulubukum min ba'di dzalika kullihi fahiya kal hijarati, kemudian keraslah hati-hati kamu dari setelah itu semuanya, maka dia itu hati seperti batu. Ailatila talinu abadan, seperti batu yang enggak lembut selamanya. Walihaza, oleh karena ini, nahallahul mu'minina an misli alihim, oleh karena ini Allah Ta'ala melarang orang-orang mukmin dari seperti keadaan mereka orang Yahudi. Faqala, maka Allah berfirman, alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li zikrillah wa ma nazala minal haqi wa ma wala yakunu kallazina utul kitaba min qablu fatala alaihimul amalu faqasat qulubukum wa katsirun minhum fasiqun. Belumkah datang waktunya bagi orang-orang yang beriman bahwa khusyuk hati-hati mereka karena zikir kepada Allah Ta'ala, dan tidaklah turun daripada kebenaran, dan tidaklah mereka seperti orang-orang yang diberikan kitab dari sebelumnya, maka panjang atas mereka oleh masa Kemudian keraslah hati mereka, dan banyak di antara mereka orang-orang yang fasik. Ya, fasik itu ya al-mutakabiru bil kabair wal musri bis saghair. Orang yang melakukan dosa besar dan senantiasa dosa kecil itu orang fasik. Jadi orang yang melakukan dosa besar, sekalipun sekali dia meninggalkan sholat, itu dosa besar. Itu dosa besar. Itu orang fasik. Dan senantiasa berbuat dosa fasik. Orang sembahyang, enggak sembahyang subuh, itu orang fasik. Itu enggak boleh jadi saksi itu. Orang fasik. Ya. Jadi jangan sembarangan diangkat saksi dah. Agak sembahyang. Berat. Maka lebih ketat lagi dalam Fathul Qarib menjadi saksi orang yang suka buka tutup kepala, ya, enggak pakai songkok, itu enggak boleh diangkat jadi saksi. Belegod aja. Enggak pakai songkok dia. Wa qala al-Aufi fi tafsir, berkata al-Aufi dalam tafsirnya, an Ibnu Abbas, dari Ibnu Abbas, lama duribal maqtulu bi ba'dil baqarati jalasa a'ya ma kana qad faqila lahu man qatalaka faqala banu akhi qataluni summa qubida. Berkata Al-Aufi dalam tafsirnya dari Ibnu Abbas, tatkala dipukul orang yang terbunuh itu dengan sebagian menggunakan ya sebagian anggota sapi, maka duduk ia, hidup ia, ya, apa yang ada, ya, ketika dipukul dia duduk hidup. Lalu ditanya, siapa yang telah membunuh engkau? Maka ia menjawab, ya, anak saudaraku, ya, banu, ya, akhi qataluni, mereka telah membunuh aku. Summa qubida, kemudian dia, ya, diangkat lagi ruhnya, artinya meninggal lagi dia, dicabut lagi nyawanya. Ini yang kemarin ya sudah kita bahas, ya. Jadi ada orang meninggal dunia, enggak tahu siapa yang membunuhnya, ya. Siapa yang membunuhnya, ya. Kemudian mereka beramai-ramai, disingkat cerita, ya, kita sudah bahas kemarin panjang lebar, mengadukan kepada Nabi Musa alaihissalam. Lalu Nabi Musa mengadukan kepada Allah, lalu ya Allah memberikan jawabannya, disuruh pukulkan dengan anggota sapi, ya, cari sapi lalu pukulkan, nah, disuruh sembelih sapi, lalu ya gunakan anggota, salah satu daripada anggota sapi, lalu pukulkan kepada orang yang meninggal itu, ya, maka yang meninggal itu jadi hidup. Ketika hidup, tanya siapa yang bunuh dia. Lalu dia setelah itu dipukul, hiduplah dia, lalu ditanya siapa yang bunuh, dibilangin yang membunuh adalah dia. Setelah itu kubido, meninggal lagi. Ini mukjizat. Sekarang nggak ada yang begitu, ya. Mukjizat, ya, bukan, ini mukjizat bukan, ya, dukun bukan. Kalau mukjizat nggak bisa dipelajarin, Pak. Kalau dukun bisa dipelajarin, ya, bisa terbang, bisa dipelajarin tuh. Merogoh sukmo, ya. Itu bisa dipelajarin, Pak. Sihir itu namanya. Bacanya ya saru, bacanya ini juga, bacaan kita juga. Jangan yang begitu, jangan dipelajarin, ya. Ini sekarang kan banyak banget yang kayak begitu tuh. Kalau kita lihat sosial media itu banyak sekali ilmu-ilmu kayak begitu. Jangan seperti itu. Ya, setan ada dicari-cari. Ngapain setan dicari-cari? Setan dicari-cari mau ngapain? Nah, kalau kemasukan setan bingung lah. Mau ngapain setan dicari-cari? Ya, tegalan setan dicari, rumah kosong setan dicari. Mau ngapain? Mendingan di rumah baca tasbih, zikir, baca Quran. Yang kagak aja. Dikumpulin setan, ditaruh di botol, mau ngapain? Ya manfaatnya apa gitu-gitu. Iya. Yang itu jangan dikerjain, Pak, ya. Jangan dikerjain. Jangan dicari ilmu kayak begitu. Emang ada ilmunya, ada. Nah, jangan dicari yang begitu. Kita hidup nih cuma sebentar doang. Rajin aja ibadah, jauhin maksiat. Itu aja udah. Yang normal-normal aja. Faqala banu akhihi, lalu berkata anak saudaranya, hina kubido, ketika dia meninggal dunia, wallahi ma qatalana, ya, wallahi ma qatalnahu, demi Allah tidak kami membunuh dia, ma qatalnahu, tidak kami membunuh dia, fakazzabu bil aqi, lalu mereka mendustakan kebenaran, ba'da izra'au, setelah mereka lihat itu. Mereka lihat orang mati jadi hidup, ya. Itu mukjizat, tapi nggak menerima kebenaran. Emang begitu, emang ya. Orang sombong kayak begitu. Mati jadi hidup itu kan hebat banget. Lalu dia mati lagi, masya Allah. Faqala Allahu, maka Allah Ta'ala berfirman, summa qasat qulubukum, kemudian menjadi keras hati-hati kamu, mimba dizalika, setelah itu, setelah ya diadakan itu mukjizat, mukanya menjadi lunak, bukan, tapi makin keras, yakni bani akhi syekhi, yakni anak-anak saudaraku ya yang tua. Fa iya, maka dia itu kal ijarati, seperti batu, au asyadu qaswatan, atau lebih keras lagi dari batu. Iya, jadi lebih keras lagi dari batu. Apa batu? Dia keras, tapi dia bisa hancur juga dengan kalau dihajar, walaupun dengan setitik air, kalau terus-menerus bisa belah dia. Ya, tapi hati bisa lebih keras dari batu. Apa? Sampai mati nggak menerima kebenaran. Kan ada orang, Pak, sampai mati lu ngomong sama dia, gogah, ngapa? Wah, oh, orangnya begitu banget, gogah dah. parku orangnya. Itu tanda salah satu kesombongan. Yang orang takut ngomong, malas sama dia. Ini jangan sampai kita kayak begitu. Ya, beda dengan nanti ngomong sama dia, aduh, ya Allah, orangnya warok banget, saya malu sama dia. Beda menih. Ya. Fasarat qulubu bani Israila ma'a tulil amali qasiyatan ba'idatan anil mau'izati ba'da ma sya'adu minal ayati wal mu'jizati. Maka jadilah hati-hati orang-orang Bani Israil setelah panjangnya masa, lama sudah, keras, yang jauh daripada nasihat, setelah apa yang mereka sudah saksikan itu, daripada berbagai ayat dan mu'jizat. Udah disaksikan, dia udah saksikan itu ayat-ayat, ya, dan mukjizat-mukjizat udah dilihat, tapi masih begitu aja, nggak mau juga nerima kebenaran. Fa iya fi qaswatiha kal hijarati allati la ilaja lillayyinha, maka dia itu pada kerasnya bagaikan seperti batu, bagai batu, ya, seperti batu yang enggak ada obat bagi lembutnya, ya, nggak ada, ya, mengobatin memang untuk supaya lembut, saking kerasnya. Ashadda qaswatan, atau lebih keras lagi, minal ijarati, daripada batu, ya. Fa inna minal ijarati ma tatafajjaru min al ayunu al-jariyatu bil anhari, wa minha ma yashaqqaqu wa yakhruju minhu al-ma'. Atau dia itu lebih keras lagi dari batu-batu. Kenapa? Karena sesungguhnya di antara batu ada yang memancar darinya mata air yang mengalir, jadi sungai. Dan di antaranya lagi ada yang pecah lalu keluar daripada batu itu air. Ya wa illam yakun jarian, sekalipun enggak mengalir. Itu menandakan apa? Itu batu bisa juga lembut dengan apa? Keluar air. Tapi hati itu enggak pernah keluar air. Keras banget kalau dibilanginnya, enggak ngerti banget. Lu keras banget lu, gitu ya. Jadi gergetan. Dengan bahasa apa saya gunakan nih supaya kamu ngerti? Wa min ama yahbitu min ra'sil jabali min khasyati. Dan di antara lagi ada yang turun dari kepala gunung, dari atas gunung, dari puncak gunung, dari karena takut kepada Allah. Menandakan apa? Batu masih lembut, bisa turun dari atas gunung. Karena apa? Karena saking takutnya bisa turun. Tapi hati nggak ada turun sekali, nggak ada nurut sekali. Berani banget. Astagfirullahaladzim. Nggak ada takutnya kepada Allah. Na'udzubillah. Coba, pernahkah kita menangis di keheningan malam? Menetes air mata kita karena takut kepada Allah. Pernahkah kita begitu? Nah, kalau kita belum pernah, kita pernahin, ya. Artinya kita nangis karena Allah, ya. Nangis, ya Allah, ya Allah. Takut, takut dengan siksaan Allah. Takut Allah nggak ridho sama kita. Nangis, kayak anak kecil nangis, Pak, nggak apa-apa nangis. Jadi bukan nangis karena nggak ada duit aja nangis gitu ya, kagak punya kontrakan nangis, jangan. Ketakutan, iya. Nangis tuh kan. Ya kita, kalau kita nggak pernah nangis, air mata kita itu termasuk orang yang keras hatinya, Pak. Itu dalam kitab-kitab tasawuf tuh banyak disebutkan tentang itu. Kalau air kita nih, mata kita nggak pernah nangis, nggak pernah basah dia karena Allah, kita termasuk orang yang hatinya keras. Maka oleh ulama disuruh belagak nangis. Belagak, ya Allah maafin saya ya Allah, padahal kagak nangis. Ya Allah, ini iya nggak keluar juga. Kebangetan. Iya kalau, iya kalau, iya kalau Bang Liman gitu, iya. Tapi ya. Iya. Tapi ada yang nggak nangis. Ada. Dia ngelapor kepada saya, kenapa ya Ustadz? Saya padahal udah bangun malam Ustadz, tapi saya kagak nangis. Gimana caranya ya? Itu kata ulama begitu. Seru belagak nangis. Itu ada banyak nih kitab-kitab, di antaranya di Nashihid Diniyah disuruh belagak nangis. Iya. Belagak nangis. Iya. Kita kalau yang nangis aja berarti hati kita lembut. Lembut hati kita, beruntunglah kita. Nih Pak, kita duduk di majelis taklim nih, duduk begini menandakan hati kita lembut. Artinya apa? Kita mau ngaji, ini menandakan kita lembut. Tapi kalau orang yang nggak mau cari ilmu, nggak mau ngaji, itu menandakan keras hatinya. Keras hatinya. Dan boleh jadi dia malam nggak pernah nangis, yang karena Allah. Insya Allah yang di sini nangis semua nih, insya Allah. Amin ya Allah. Ya, udah sengaja nangis. Lembut hati kita. Jadi dinasehatin mau kita. Itu menandakan hati kita lembut. Ada orang nggak mau dinasehatin, ngomong ngaji kan nggak mau nasehatin. Itu tanda keras. Kata guru saya, orang kalau ngaji itu duduk aja tuh. Itu duduk aja. Kita udah seneng banget. Jangan dia duduk lalu dapat ilmu. Jangan dia duduk dia bisa baca kitab. Jangan dia duduk lalu dia bisa ngajarin. Jangan sampai sebegitu. Dia duduk aja, denger aja, itu udah gembira banget. Sampai begitu. Kiai ngomong begitu, kiai. Masya Allah. Jadi beruntung tuh Pak, kalau anak kita mau ngaji tuh beruntung. Ini babanya dulu mulai, babanya ngaji, ntar anaknya. Lalu babanya juga ngaji, anaknya suruh ngaji, ya. Jauh panggang ya. Ngaji tang, ngaji. Ya. Orang anaknya digeprak-geprakin ngaji. Babanya diem aja. Ya, kadang baba udah ngaji aja anak masih ogah. Ya. Dari baba dulu datang, ke anaknya. Ya Bang Haji ya, babanya dulu datang. Ntar begitu babanya, emaknya. Paling utama baba. Kenapa? Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu pemimpin perempuan. Jadi harus pemimpinnya dulu. Ya, ntar perempuan ngikut. Ya. Jadi kalau rumah tangga itu pemimpinnya laki-laki bukan perempuan. Jadi megang kendali itu suaminya bukan perempuannya, bukan. Wa fihi idrakun lidzalika bihasbi, dan padanya ada ya menyusul, ya, mendapati bagi demikian dengan ya dengan sekiranya. Kama qala, sebagaimana berkata berfirman Allah, tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna wa inna min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin ya la tabqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafuran. Bertasbih kepada Allah oleh langit yang tujuh. Jadi bertasbih kepada Allah. Jadi wa fihi idrakun lidzalika bihasbi. Jadi padanya bisa menyusul atau mendapati bagi demikian itu takutnya kepada Allah dengan sekiranya. Artinya bagaimana dia perbuatannya sekiranya. Takutnya bagaimana? Kalau kita takut menangis, teteskan air mata. Nah kalau langit bagaimana dia bertasbih kepada Allah, bumi bertasbih kepada Allah dengan bahasa dia dan makhluk yang ada daripadanya. Dan sesungguhnya tidak ada daripada sesuatu. Ya, sesungguhnya daripada sesuatu. Ya, wa in min syai'in, tidak ada daripada sesuatu. Tidak ada daripada sesuatu kecuali bertasbih dengan memuji Allah. Ini menandakan apa? Takut mereka kepada Allah. Akan tetapi kamu tidak paham tasbih mereka, enggak paham kita. Batu bertasbih, pohon bertasbih, kucing bertasbih, ayam bertasbih, semua bertasbih. Kita enggak tahu. Sampai batu pernah diinjak oleh Nabi untuk khutbah, kemudian Nabi enggak pakai lagi. Tuh batu nangis kayak anak kecil Pak, diceritakan dalam hadis. Kayak anak kecil nangis. Nabi dengar nangisnya. Masya Allah. Tapi begitu. Jadi ketahuilah semua alam jagat raya ini bertasbih ya, sesuai dengan bihasbih ya. Sesuai dengan sekiranya keadaannya. Bertasbih semua. Masa kita yang dikasih ya makhluk, menjadi makhluk yang paling mulia enggak mau bertasbih. Ya. Sesungguhnya Allah Maha Halim, Maha Penyantun, lagi Maha Pengampun. Jadi Allah Maha Penyantun, Allah Maha Pengampun. Maksudnya apa? Orang yang kagak mau, enggak takut sama Allah, ya masih Allah maafin, ditunggu taubatnya sama Allah, ditunggu. Wa qala Ibnu Abi Najihin an Mujahidin annahu kana yaqulu kullu hajarin yatafajjaru minhu al-ma' aw yashaqqaqu min anhu an ma'in aw yataradda min ra'si jabalin li ya lamin khasyatillah wa nazala bizalikal Qur'anu. Berkata oleh Ibnu Najih daripada Mujahid bahwasanya beliau berkata setiap batu yang memancar air daripada batu itu ya dia menandakan takut sama Allah, atau pecah ya batu itu dari karena air menandakan takut kepada Allah, atau jatuh batu itu dari puncak gunung sungguh lamin khasyatillah, itu adalah diantara takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. nazala bizalikal Qur'anu, lalu turunlah Al-Qur'an dengan sebab demikian. Sadaqallahul azim, wallahu a'lam bishawab.